Nah, kenapa jadi kita harus menyerahkan ujung-ujungnya lawan Tuhan jua? Dan kita harus yakin Allah lah nang berkehendak, ya iradat. Karena di dalam hadis, kita manusia ini, Pak, nasib kita nih, 50.000 tahun sebelum Allah jadikan langit dan bumi, Allah tuh sudah menulis nasib manusia. Jadi takdir manusia ini tiga kali ditulis. Nang pertama, 50.000 tahun sebelum terjadinya langit dan bumi, itu nasib sudah ditulis. Maka nang pertama dijadiakan Tuhan adalah kolam. Kolam itu polpen bahasa kitanya. Ada kalo wal qalamu wa ma yasturun. Jadi kolam, ada nang mengatakan ulama, kolam itu adalah nur Nabi Muhammad. Jadi kolam itu polpen, setelah itu ada namanya lauh. Lauh itu yang Lauhul Mahfuz. Nah, jadi nasib kita seluruhnya ini 50.000 tahun sebelum langit dan bumi itu sudah ditulis. Baikkah, burukkah, jahatkah, sakitkah, nyamankah, sugihkah, miskinkah, itu semuanya sudah ditulis 50.000 tahun sebelum langit dan bumi. Ada ngarannya takdir tu muallak, ada nang ngarannya takdir tu mubram. Kalau takdir itu muallak, itu masih di tangan malaikat. Iya kah? Masih di catatan malaikat. Kawalah berubah-berubah, kawa. Dengan apa? Di antaranya doa. Ad-du'a taruddul qadar. Doa itu bisa merubah ketentuan Allah. Karena takdir tadi, takdir masih muallak. Jakanya di pengadilan ini kawa banding masih. Asalnya 10 tahun bisa jadi 4 tahun. Nah, kalau sudah takdir itu jatuh ke mubram, nah itu kada kawa dirubah lagi. Nah, jadi jangan kada berdoa, jangan kada meminta lawan Allah, mintalah lawan Tuhan. Itu ada nang betakun lawan Nabi, gasan apa lagi ya Rasulullah kami ini beramal? Sedangkan nasib kami, takdir kami sudah tahu neraka, neraka, surga, surga. Andai kata nasib kami neraka, baik bermaksiat ha sekalian di dunia. Nyaman di dunia, pada akhirnya di akhirat kan neraka jua. Iya kan? Nah, maka ujar Nabi, janganlah kalian Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billah, wa la haula wa la quwwata illa billah, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Puji syukur alhamdulillah sama-sama kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Di kesempatan yang mulia di malam hari yang penuh mubarakah ini pula, Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kita taufik dan hidayah, pertolongan, inayah, sehingga kita sama-sama kembali dapat berkumpul, bertemu muka dan sekaligus bersilaturahmi di tempat dan di majlis yang mulia pada malam hari ini. Mudah-mudahan dengan berkumpulnya kita di tempat dan di majlis yang mulia pada malam hari ini menyebabkan segala dosa dan kesalahan-kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kelak di akhirat kita kembali dikumpulkan dan sama-sama dimasukkan ke dalam surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa kita haturkan keharibaan junjungan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, dan pengikut-pengikut beliau dulu, sekarang, sampai hari yang akan datang. Bapak-bapak dan ibu-ibu hadirin wa hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita lanjutkan pengajian kita di dalam kitab Sifat 20, halaman 6, sifat wajib Allah yang kedelapan. Yang kedelapan adalah iradat. Iradat artinya menentukan. Iradat artinya menentukan. Maka mustahil tergagah. Maka mustahil tergagah. Tergagah itu maknanya terpaksa. Artinya menentukan, maka mustahil tergagah atau terpaksa. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "Fa'alul lima yurid," artinya berbuat oleh Allah Ta'ala bagi barang yang ditentukan. Artinya berbuat oleh Allah Ta'ala bagi barang yang ditentukan. Sampai situ dulu lah. Nah, sifat Allah yang kedelapan adalah iradat. Iradat itu artinya menentukan. Jadi kita urang nang baiman, setelah kita tahu Allah itu kuasa, kudrat, maka sudah sepantasnya dan sewajarnya kita menerima dengan ketentuan nang Allah takdirakan lawan kita. Karena seluruh apapun nang terjadi lawan kita itu kada keluar dari iradatnya Allah atau kehendaknya Allah, karena Allah nang menentuakan. Jadi rumusnya, la yakunu fil alam illa ma yuridullah. Tidak terjadi di alam ini, termasuk dunia, itu kecuali pasti sudah kehendak Allah. Ini nang kita tanamakan di hati sampai umur kita habis, karena ujar Sayyidina Ali, mautul insan ba'da an kabira wa arafa rabbahu, matinya seseorang setelah umurnya sudah tuha, wa arafa rabbahu, dan inya kenal lawan Tuhannya, maksudnya apapun nang terjadi inya bepasrah dan menerima, raditu billah, karena Allah sebaik-baik pengaturan. Lalu matilah urang tuha itu, tapi dengan dalam keadaan ma'rifat lawan Tuhan, itu lebih baik min mautit tifli, daripada matinya kekanakan nang belum balig, walau dakhalal jannah bi ghairi hisab, walau kekanakan itu mati dan inya masuk surga kada dihisab. Kekanakan nang belum balig lalu inya mati itu kada dihisab. Makanya kada sunat kekanakan belum balig itu ditalkini. Jadi kada usah ditalkini kekanakan nang mati sebelum balig. Apalagi ma'ruah, apalagi mahaul lah, karena inya masuk surga kada dihisab. Tapi ada urang nang tuha, lalu sidin itu meninggal, tatapi nang tuha ini kenal lawan Tuhannya, itu lebih baik ketimbang kekanakan tadi. Han, mudahan kita husnul khotimah, kita ma'rifat, ya sedikit banyaknya belajar, mudahan Allah berikan kita paham, kawa mengenal di umur-umur kita nang tuha, kawa menerima dengan ketentuan Allah. Allah. Nah, kenapa jadi kita harus menyerahkan ujung-ujungnya lawan Tuhan jua? Dan kita harus yakin Allah lah nang berkehendak, ya iradat. Karena di dalam hadis, kita manusia ini, Pak ai, nasib kita nih, 50.000 tahun sebelum Allah jadikan langit dan bumi, Allah tuh sudah menulis nasib manusia. Jadi takdir manusia ini tiga kali ditulis. Nang pertama, 50.000 tahun sebelum terjadinya langit dan bumi, itu nasib sudah ditulis. Maka nang pertama dijadiakan Tuhan adalah kolam. Kolam itu polpen bahasa kitanya. Ada kalo wal qalamu wa ma yasturun. Jadi kolam, ada nang mengatakan ulama kolam itu adalah nur Nabi Muhammad. Jadi kolam itu polpen, setelah itu ada namanya lauh. Lauh itu yang Lauhul Mahfuz. Nah, jadi nasib kita seluruhnya ini 50.000 tahun sebelum langit dan bumi itu sudah ditulis. Jadi jaka bahasa kita tuh tuha nasib pada kita. Lawan dunia langit aja 50.000 tahun, apalagi lawan kita. Nah, jadi kada boleh kita menyalahakan nasib. Nasib tuh tuha pada kita. Nah, jadi makin betuha umur kita, makin kita belajar bahwasanya, ya kah, kita ini sekadar menjalanakan tulisan nasib kita. Baikkah, burukkah, jahatkah, sakitkah, nyamankah, sugihkah, miskinkah, itu semuanya sudah ditulis 50.000 tahun sebelum langit dan bumi. Kan kita kadang-kadang bisa menyalahakan nasib. Mudahan di muntung ja pang nang kaitu nah. Di hati jangan. Di muntung tu wajar. Ya kah? Jangan sampai ke hati. Itu satu lah. Yang kedua, lalulah Allah Ta'ala menuliskan takdir kita manusia itu dikala kita sudah begana di parut mama kita tuh 4 bulan. 4 bulan. Inya kan jar 40 hari setelah menetesnya air mani. Ya kah? 40 hari. 40 hari segumpal darah. 80 sudah. 40 harinya segumpal daging. Ya kah? Lalu 40 hari ya nang ditiupnya ruh kita. Berarti 40 kali 3 lah, segumpal, setetes air mani, 40 darah, 40 daging. 120 hari, kurang lebih 4 bulan lah. Nah, itu ruh itu ditiup, nah, di situlah malaikat, ya kah? Malaikat tu betakun lawan Allah, apa nasibnya nih? Kekanakan ni nah nasibnya apa? Nah, supaya yakin kita bahwa nang kita jalani ini adalah aturan tu Tuhan. Jadi setelah ditiup ruh, malaikat tu batakun, "Ya Allah, apa tulisan kekanakan ni?" Ya, empat macam tu. Pertama, nang ditulis malaikat tu ajal kekanakan ni nah. Ya kah? Ajal kekanakan ini tawilan kana au qasiran. Panjangkah umurnya, handapkah? Itu sudah ditulis di 4 bulan di parut mama. Ujar Tuhan handap, nah, handap umurnya. Ujar Tuhan panjang, panjang umurnya. Jadi supaya kita tuh membaca bahwa yang kita jalani adalah kehendak tuh Tuhan. Lalu nang kedua, nang ditulis urusan razakinya. Kasiran kana au qalilan, banyakkah razakinya ini, sedikitkah? Nah, itu di dalam parut pas sudah 4 bulan. Lalu nang ketiga nang ditulis amalnya pulang. Solihan kana au asian. Urang ini ahli maksiatkah urang ini atau urang soléhkah? Sudah jua ditulis. Han, sudah jua ditulis kita nih. Iya kah? Menjalani aja kita nih. Lalu nang keempat, ya kah, nang ditulis adalah amalnya setelah berada di negeri akhirat, sa'idan kana au syaqiyan, urang ini neraka kah surga, sudah jua ditulis. Iya kah? Jadi menjalani aja kita nih, Pak. Nasib kita nih, ini nasib ngarannya. Iya kah? Nah, kada kawa ai ngaran menjalani nasib. Jadi mun takana nyaman, syukur, takana sakit, sabar. Nah, kena amalan iradatnya ngintu. Dua kali sudahlah takdir ditulis nih. Itu gasan takdir kita seumur hidup. Ada nang pertama tadi seluruh manusia. Ada nang kedua, kita masing-masing seumur hidup kita sudah. Ini lahir di sini, ini rajakinya sekian, ini urang surga, ini urang neraka. Sudah ada tulisan di kala 4 bulan di kandungan mama. Makanya urang Jawa tuh kadang-kadang ada beselamatan itunya 4 bulan. Ada kita Banjar menuju apa tuh? Menuju hari itu mati. Menuju bulan, menuju bulan, ya kan? Menuju bulan lah. Urang Jawa tuh bagusnya 4 bulan. Karena di 4 bulan itu, ya kan, ruh tuh mulai ditulis dan takdir sudah ditulis, ruh itu ditiup, takdir ditulis. 4 bulan, ada kita 7 bulan, apa jar, membuang baya ah. Ya kah? Baya itu ya membuang bahaya ya. Nah, 7 bulan. Karena 7 bulan tuh ujar urang Banjar bisa lahir kekanakan tuh. Tujuh itu lahir kekanakan insya Allah selamat. Kalau delapan itu bisa mati. Sembilan, nah itu bisa selamat. Nah, ini menandakan bahwasanya al-witru qawiyun. Ganjil itu kuat. Tujuh tuh ganjil kalo. Ya kah? Sedangkan genap tuh lamah. Sembilan ganjil. Nah, artinya kalau kita bekacak lawan nang ganjil, itu insya Allah kuat, Pak. Siapa nang ganjil? Ganjil tuh Allah. Innallaha witrun, sesungguhnya Allah tuh ganjil. Nang ganap siapa? Ya kita. Amun kita bakacak lawan nang ganap, pangkat, jabatan, harta, iya kah, ilmu, apalagi kesugihan, lamah. Nang nyata dhaiful iman, lamah iman kita. Nah, jadi bakacak lawan nang ganjil. Susu tuh ganap pang lah, ya kan? Ada ganjil. Nah, cuman itulah kacak lawan nang ganjil. Nah, habis sudah dua kali perjalanan takdir kita. Lalu nang terakhir, nah ini tulisan takdir per tahun pulang. Jadi takdir per tahun itu kapan ditulisnya? Malam nisfu Sa'ban. Malam nisfu Sa'ban itu ditulis ternyata takdir kita gasan setahunan. Sesuai guru-guru ulama kita menyuruh malam nisfu Sa'ban itu beamalan banyak-banyak berdoa. Karena malam nisfu Sa'ban itu menulis takdir. Ujar itu dari malam nisfu Sa'ban itu 40 hari malaikat itu bertugas mencatati takdir kita nih. Ya kan? 40 hari. Maka mun kita majuakan, malam nisfu Sa'ban itu kan malam 15 Sa'ban. Ya kan? Amun kita tambah 40 hari, pas malam 25 Ramadan, ya nang Lailatul Qadar. Lailatul Qadar tu jar ulama lailatun nasab, lailatun nasib, malam penentuan nasib kita. Jadi 40 hari malam nisfu Sa'ban sampai ke 40 hari ya malam Lailatul Qadar. Kan habis Sa'ban Ramadan. Nah, di malam itulah 40 hari itulah Jibril turun, Mikail turun, Izrail turun, Israfil turun. Nah, ujar Allah, ya kan? Ujar Allah, Izrail, nah, ini urangnya nang matian tahun ini. Ya kah? Mikail, nah, rajakinya tahun ini aturakan. Ya kah? Israfil, nah, berataan diberikan tugas oleh Allah. Jibril, nah, ini nah urang nang bauntung tahun ini. Ini urang nang celaka, ini urang nang alim, ini nang jadi wali. Nah, itu ditulis, dijulungi Tuhan masing-masing malaikat nang ampat itu kertas di malam Lailatul Qadar. Jadi malam nisfu Sa'ban itu kita berdoa, minta lawan Tuhan. Inya takdir ni, Mang ai, dua. Ada ngarannya takdir tu muallak. Ada nang ngarannya takdir tu mubram. Kalau takdir itu muallak, itu masih di tangan malaikat. Iya kah? Masih di catatan malaikat. Kawalah berubah, Guru? Kawa. Dengan apa? Di antaranya doa. Ad-du'a taruddul qadar. Doa itu bisa merubah ketentuan Allah. Karena takdir tadi, takdir masih muallak. Jakanya di pengadilan ini kawa banding masih. Asalnya 10 tahun bisa jadi 4 tahun. Nah, kalau sudah takdir itu jatuh ke mubram, nah itu kada kawa dirubah lagi. Nah, jadi jangan kada berdoa, jangan kada meminta lawan Allah, mintalah lawan Tuhan. Nah, melihat ini, Pak ai, iya kan? Jadi dunia ini jar urang lagu tuh panggung sandiwara. Berarti kita ini pemain, sutradaranya Allah. Mun Allah katuju, panjang umurnya. Amun mainnya kada tapi baik, ah, ganti urang. Mun main bola tuh ganti urang kan. Mun main film dasar bujur kada dimainakan lagi. Nah, jadi kita ini menjalani aja. Mudahan kawa kita paham lah. Artinya, makanya ujar ulama, man nazara, ya kah? Man nazara bi aini syariah, bi ainil haqiqah, i'tazara. Barang siapa melihat suatu kejadian itu dengan penglihatan hakikat, inya kada mau sarik. Inya kada mau mengeluh, kada mau sarik. Karena inya yakin segala aturan ini adalah aturan Allah. Ya kah? Wa man nazara ila aini syariah ghadaba. Jikalau kita memandang kejadian ini dengan pandangan syariat, jangan lakas sarik. Nah, nyaman pang dipandir nih lah, nyaman banar ini. Ini kalau dapat nasi nami sahamuk kaya jua, ya kan? Padahal takdir kan, padahal kehendak tuh Tuhan. Nah, habislah itu iradat. Nah, jadi kenapa habis sebelum kudrat itu iradat? Jadi tahu kita yakin Allah Maha Kuasa, maka kita usaha serahkanlah ujung-ujungnya kepada Allah. Baikkah, burukkah, kita yakini itu adalah kehendak Tuhan. Makanya imbah iradat kena apa? Ilmu. Kenapa kita menyerahkan urusan lawan Tuhan? Padahal kita sudah berusaha seini-ini, ujung-ujungnya serahkan lawan Tuhan. Karena Tuhan itu ilmu, maha tahu. Baikkah, burukkah, sidin tahu pada kita. Karena nasib kita tuh sudah lawas ditulis. Nah, lalu dalilnya, dalilnya firman Allah Ta'ala, fa'alul lima yurid. Ya kah? Artinya berbuat oleh Allah Ta'ala bagi barang yang ditentukan. Nah, Allah nang berbuat bagi barang yang ditentukan. Jangan kita wahini di zaman Nabi. Kenapa ayat ini turun? Karena di zaman Nabi pernah gara-gara, bukan gara-gara lah, pas ayat ini turun, itu ada nang betakun lawan Nabi. Gasan apa lagi ya Rasulullah kami ini baamal? Sedangkan nasib kami, takdir kami sudah tahu neraka, neraka, surga, surga. Andai kata nasib kami neraka, baik bermaksiat ha sekalian di dunia. Nyaman di dunia, pada akhirnya di akhirat kan neraka jua. Iya kan? Nah, maka ujar Nabi, janganlah kalian itu berpegang dengan takdir. Nah, ini nang kita ahlu sunnah ni kada boleh beingkut lawan takdir aja, kadada syariat. Paham lah? Kalau kita beingkut lawan takdir aja, itu ngarannya Jabariyah, itu sesat. Iya kah? Itu sesat. Karena ujar Nabi, kullun muyassarun lima khuliqalah. Kita kada tahu, jar Nabi, nasib surga neraka. Amunnya nyaman pinanya jalan surga, nyaman jalan ibadat, berarti nyamannya gasan masuk surga. Amunnya urang itu, jar Nabi, sudah ditakdirkan ahli surga, itu nyamannya baamal, mudah jalannya, kawa inya berubah. Tapi mun sudah takdirnya neraka, dikarasi tatap aja. Sawat Nabi itu keluar mukjizat, tatap Abu Lahab, Abu Jahal kada beiman. Memang neraka. Nah, cuman harus berusaha, jar Nabi, jangan bekacak lawan takdir. Lalu nang handak sugih bausaha, handak alim belajar, handak ampih sehat baubat, itu ngarannya syariat. Cuman kena tadi ujung-ujungnya serahkan lawan Allah, lawan Allah. Pahamlah? Nah, lalulah ujar sidin, ya kan? Maka patut bagi mukmin muktakid bahwa ia memberi syukur kepada Allah Ta'ala. Maka patut bagi mukmin muktakid, muktakid nang kita yakini Tuhan itu iradat nih, nang maatur segala-galanya, ya kan, nang menentuakan segala-galanya, bahwa ia memberi syukur kepada Allah atas tiap-tiap nikmat. Inya apa ai? Ujian, ujian itu ternyata ada dua. Ada nang ngarannya imtihan, imtihan itu ujian lewat nikmat. Diuji Tuhan lawan ilmu, diuji Tuhan lawan kemuliaan, diuji Tuhan lawan harta, diuji Tuhan lawan jabatan. Ya kah? Syukur kah kada kah? Pemalar kah, pemurah kah? Sombong kah, tawadu kah? Itu ujian. Ujian cuman imtihan ngarannya, ujian lewat nikmat. Ada nang kedua ibtilaan, ujian lewat musibah. Kebakaran, kematian, bangkrut, iya kah? Itu ujian lewat musibah. Sabar kah, mengeluh kah? Putus asa kah, hampang pangkung kah? Nah, itu Tuhan mauji. Jadi nang sugih diuji, nang miskin diuji. Nang miskin jangan putus asa, ya kah? Nang sugih jangan pamalar. Nang miskin jangan iri dengki, ya kah? Nang sugih jangan pamalar, jangan sombong. Kita kada kawa nasib masing-masing, ya kah? Ada nang hidup tuh tadahulu kuitan, sakalinya nang tadahulu bahaji timbul nang anak, kan ngaran nasib. Padahal badahulu sidin hidup. Ada nang tadahulu hidup, sakalinya sugih nang ading, kan nasib babeda. Kada kawa, itu sudah tulisannya. Jadi nang di bawah jangan bahirian, nang di atas pun jangan jua sombong. Nasib masing-masing. Ini nang hadir nih berbeda-beda nasib kita. Iya kah? Nah, adalah nang sama, beda-beda nasib kita. Nah, padahal ada nang batiga baading, ada nang baampat baading, lurungnya sama keluar, abahnya sama, mamanya sama, cuman nasib berbeda. Iya kah? Jadi kada kawa kita handak bahiri itu, kada kawa. Mun kita tuh bahiri baik berarti kada menerima lawan catatan ketentuan sutradara. Pah, diampihi urang main peda, digaji kada, anu kada. Nah, jadi itulah hidup nih, nasib kita masing-masing. Iya kah? Jangan dahan hilang rasa bahirian nih nah. Kadang-kadang timbul, kadang-kadang hilang, kadang-kadang timbul. Iya kah? Nah, jadi bahaya penyakit bahiri. Nah, jadi mun kita memandang itu adalah ketetapan Allah, maka insya Allah kawa tunggal dikitan menghilangi hiri dengki. Iya kan? Nah, lalu jar sidin, dan sabar atas tiap-tiap bahala dunia. Bahala tuh bala, Pak, artinya. Dan sabar atas tiap-tiap bahala dunia adanya. Sabar, ya kan? Paham sudahlah. Jadi nasib kita ya jalan ya, berusaha, berikhtiar. Nah, nasib itu Allah nang menentukan. Bejualan gin bae sama, jualan tuh andakannya betatai, beda rajakinya. Ya kan? Jadi beda-beda rajaki kita, jatah kita masing-masing. Kita kada usah gin bicara kematian, jodoh gin kadang-kadang kita kada tahu. Jauh, jar urang bahari itu apa jar? Uyah di laut, asam di gunung, gitu kah? Nah, soalnya di cacapan batamunya. Nah, jadi kada tahu nasib kita, jodoh kita, kita kada tahu. Kemudian ini untungnya belajar tauhid nih ya, paling kada sedikit banyaknya kita kawa mahalusi. Biar di muntung hampung pangkang nang bungul tambuk anu-anu, mudahan kada sampai ke hati. Ya kan? Kada ka anu, kada menerima lawan takdir Tuhan tuh bahaya. Timbul mati, pamati kada baiman wan Tuhan. Wallahu a'lam bishawab. Mudahan kita dipanjangkan umur, disehatakan badan, diluaskan rezeki yang halal. Mudah-mudahan hidup baiman, mati membawa iman, di padang mahsyar dikumpulkan beserta orang-orang nang baiman, dimasukkan ke dalam surga bighairi hisab. Mudah-mudahan segala aib kekurangan kita ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala, dimatiakan dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin.